Manera mi a bisa, e tópiko digital finance ta algu hopi ta den desaroyo ainda aki na Kòrsou. Nos por nota ku ta den temporada di e krísis di COVID-19, hopi kos a kuminsá kana muchu mas digital aki na Kòrsou. Donde mes esaki ta trese kuné tambe sierto risikonan. Pues nos a yega haña nos ku kehonan di klientenan ku ta bisa di disputanan ku nan ta tin di, por ehèmpel, un kliente ku a hasi un pago online, pero esun ku ta tin ku risibí e pago ta bisa indiká ku e no a risibí e pago, pero tur dos tin nan tin rason, pasobra esun ta mustra su bewijs ku el a hasi e pago, pero esun ta mustra ku e no a risibí e pago. Ke men aki nan e ora e ta mustra ku tin ku bini regulashonnan òf tin ku tin informashon riba leinan unda bo ta bai den un situashon asina aki. Pues awor aki esaki ta un keho ku ta andando, nos tin nos abogado tambe kolaboradó ku ta atendé esaki, pero ta un ehèmpel klave di kehonan ku ta presentá serka nos di transakshonnan ku kisas no ta kana manera mester ta i e konsumidó no sa unda tin ku bai pa reklamá. Anto esakinan ta tipo di informashonnan ku nos ta bai hasi, nos ta bai duna muchu mas durante di e kampaña ku nos a lansa awe pa informá i konsientisá. Nos ta bai para ketu riba tópikonan inovativo manera esaki, pero tambe nos ta bai konsientisá riba e parti di kon e konsumidó por hasi uso di su desishon di kompra i kumpra mas konsiente mirando e subida di preis i e kosto di bida ku ta subiendo awor aki.